Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, teˇ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˍ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ April ha pa 17 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 22, 23. Mehˆ shiˍ lehˬ awˬ to ve kawˆ faiˇ yoˬ. Hk'e te leh, mehˆ shiˍ nyi leh shu htaꞈ maˇ chaweh piˇ gaˇ ve k'o, awˬ to hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ mehˆ shiˍ nyi leh maˇ piˇ gaˇ ve k'o, awˬ to hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ g'euˆ lehˬ naˆ hoꞈ k'ai ve k'o, naˆ hoꞈ ve oˇ ve lehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te nyi ve le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo naˍ paw nyiˇ paˉ mehˆ shiˍ nyiˇ shiˍ, naˍ hk'awˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw nyiˇ maˬ mawꞈ k'aw teˇ maˬ, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve, mehˆ shiˍ teˇ ceuˬ lehˬ nyi leh mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ paw teˇ ceuˬ lehˬ awˬ hkawˇ kaˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ shiˍ chi awˬ mawꞈ k'aw maˇ cawˬ leh tawˇ maˇ yaw puiˉ k'oˆ kaꞈ, mehˆ shiˍ nyi-a laˇ ve ceh kaꞈ, tawˇ yaw-a laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, tcuhˉ kuiˬ tawˆ-e ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ te chehˇ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ k'oˆ-a te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ miˇ ma mehˆ nawˉ maˍ laˇ k'o, maˇ k'oˆ tawˆ-e-o jehˇ sheˍ ve, mehˆ nawˉ-a laˇ ve chaw htaꞈ ma taˇ k'oˆ mehˍ nawˬ, taˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ ve naˉ, taˇ k'oˆ mehˍ tehꞈ mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ ceh nawˉ maˍ laˇ ve le. K'o mehˆ shiˍ nyi leh tawˇ yaw piˇ tawˇ yaw daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ yuˬ law k'o, awˉ lawˉ peu mehˆ shiˍ taˍ nyi-a ve, mehˆ shiˍ nyi-a leh mehˆ ciˉ te maˍ piˇ-a k'o, yawˇ k'aꞈ yaꞈ taw shehˉ shehˉ te leh a htaˍ piˇ-a laˇ k'o, mawꞈ k'aw yaw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ mehˆ ciˉ te piˇ-a kaꞈ, yawˇ mehˆ hpfuhˇ cuˇ nuˇ cuˇ nuˇ buˇ nuˇ mehˆ k'o, yawˇ mehˆ nawˉ mehˆ k'awꞈ te maˍ laˇ k'o lehˬ, nawˬ mawꞈ k'aw tawˇ yaw maˇ hpehꞈ-oˬ, haꞈ hkawˇ yaw maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ mehˆ shiˍ htaꞈ tiˉ laˬ ve mehˆ shiˍ awˉ lawˉ peu g'a taˍ yaw ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw mehˆ shiˍ htaꞈ nyi k'o, chaw teˇ g'aˇ heˍ chehˇ ve laˇ maˇ heˍ ve laˇ k'oˆ ve hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ka tiꞈ te daꞈ k'o, teˇ g'aˇ mehˆ shiˍ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ nyi tcuh ve, nyi tcuh leh k'oˆ k'oˆ ve, mehˆ shiˍ htaꞈ nyi leh k'oˆ k'o, chaw haˉ chaw heˍ maˇ g'a le. Nawˬ heˍ ve k'o, nawˬ mawꞈ k'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw hk'a tawˍ leh nyi mawˬ ve k'oˆ ve chaw a shu kaꞈ na g'a taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi hk'aˬ hk'e te nyi chehˇ le. Haꞈ ve mehˆ shiˍ te leh nyi tuˬ loˍ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, haꞈ ve mehˆ shiˍ te leh nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, hk'aˬ hk'e te nyi, taˍ pehˆ ve mehˆ shiˍ te leh nyi ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, dawˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ nyi ve cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, fuiˍ pehˍ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve mehˆ shiˍ te leh nyi ve teˇ hpaˍ nyi ve chi laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw mehˆ shiˍ te leh nyi ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ chehˇ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw peuˬ hk'oˆ lo bon maˍ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 20, 23 awˬ hk'aw lo, mehˆ shiˍ chi awˬ to ve kawˆ faiˇ hpehꞈ ve. Nawˬ mehˆ shiˍ te leh awˬ g'euˆ paw piˇ k'o, awˬ to hk'a peu-eˬ awˬ bon cawˬ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ mehˆ shiˍ nyi leh awˬ g'euˆ maˇ paw piˇ k'o, awˬ to teˇ to naˆ hoꞈ tuˬ ve, naˆ hoꞈ oˇ ve jaˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi mehˆ shiˍ htaꞈ tiˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Mehˆ shiˍ ceh nyi-a laˇ ve kaꞈ nyi ma shiˍ venˇ-e k'ai, mehˆ shiˍ ceh nyi-a laˇ kaꞈ kaˇ cuˇ shiˍ hkawehˇ k'ai, mehˆ shiˍ ceh nyi-a laˇ kaꞈ nyi ma shiˍ hk'aw ha lehˬ jaˇ-oˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shiˍ jaˇ chi hk'e ve le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shiˍ jaˇ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o, a chi hk'e te ponˬ laˬ ve pa taw, ca k'oˆ tuˬ maˇ loˍ shiˍ-a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ shiˍ ceh nyi-a kaꞈ shiˍ-a ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw mehˆ shiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, venˇbaˆ kaꞈ chi ve mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve a ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˬ ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo Iˉvaꞈ kaꞈ vuiˬ k'oˆ laˇ ve, maˇ suh mehˍ k'oˆ laˇ ve pa taw, iˉ shiˍ oˇ ve hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi-a htaˇ, caˇ mehˍ ngaw ngaw k'ai leh caˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve k'oˆ ve, awˉ lawˉ peu mehˆ shiˍ nyi ve, mehˆ shiˍ nyi leh oˇ daꞈ jaˇ caˇ mehˍ ngaw ngaw tehꞈ dawˇ-a leh caˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh caˇ k'ai ve k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve lehˬ mehˆ shiˍ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 11 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, hto iˉ kaˆ hehˉ chehˇ law k'o lehˬ maˇ nyi maˇ heˆ, hk'a dehꞈ k'awꞈ gu nyi-a htaˇ, oˇ daꞈ jaˇ law k'oˆ ve k'awꞈ nyi k'ai leh nyi ma awˬ hk'aw lo, haˉ chaw te gaˇ ve nyi ma cawˬ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o haˉ chaw hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ hk'awꞈ laˬ ve le, mehˆ shiˍ htaꞈ pa taw laˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ mehˆ shiˍ chi nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ k'o, mehˆ shiˍ nyi paˇ nyi paˇ cawˬ leh moˬ naˆ awˬ hk'aw loꞈ ve kehˉ nawˬ mehˆ shiˍ teˇ paˉ maˇ cawˬ leh loꞈ ve leuˉ leh daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ g'a yaꞈ e tuˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ chi hk'aˬ hk'e te nyi chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ha k'aˉ ve mehˆ shiˍ te nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw moˍ lonˉ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ hk'e le teˇ nyi mawˬ leh ha k'aˉ jaˇ leh, yawˇ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ ve, naˬ ve chaw k'o gu na-e piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw mehˆ shiˍ nyi-a leh ha k'aˉ laˇ k'o, mehˆ shiˍ nyi-a leh ha k'aˉ ve oˇ ve chi, nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve, nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ k'o, awˬ to te tawˆ la ve k'oˆ ve chi, ca ponˬ maˇ g'a ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hk'ehꞈ mehˆ shiˍ nyi ve htaꞈ taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ dawˆ teh ve htaꞈ g'a mawˬ ve Saˍmaˍriˆ chaw chi awˬ hk'aw leh ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve piˉ laꞈ hk'oˆ yaꞈ e leh chaw naˬ hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ te tsuhˇ piˇ leh, aˉ poꞈ feuˉ piˇ leh, piˉ laꞈ hk'oˆ k'awꞈ taˆ keu leh, venˇ hk'aw k'awꞈ paˍ k'oꞈ-e leh, chaw naˬ gu kuiˬ lo k'awꞈ teh leh yawˇ htaꞈ gu piˇ ve k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'awꞈ laˬ mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, ha k'aˉ jaˇ, mehˆ shiˍ mawˬ leh nyi ma hk'aw ha k'aˉ jaˇ leh awˬ to tuꞈ te sheˍ ve yoˬ. Leˍviˆ chaw leh paw hkuˇ chi awˬ hk'aw leh mehˆ shiˍ nyi leh g'a mawˬ kaꞈ ha k'aˉ ve nyi ma maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ ve pa taw maˇ ga piˇ. Chi pa taw mehˆ shiˍ nyi ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Ha k'aˉ ve mehˆ shiˍ te leh nyi-a k'oˆ lehˬ, nawˬ laꞈ sheh maˇ che piˇ-a leh maˇ ga piˇ-a leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Chaw teˇ g'aˇ nyi leh a lo chaw chi hpaˇ k'oˆ ve nyi bawˬ jaˇ k'oˆ ve, chi ma k'oˆ ve nyi bawˬ jaˇ k'oˆ ve tehꞈ nawˬ nyi ma hk'aw mehˆ shiˍ hk'aw nyi mawˬ-a k'oˆ lehˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo nawˬ teˇ pehˍ teˇ mvuhˇ kaꞈ tawˆ-e tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ shiˍ nyi-a leh ceh kaꞈ, oˇ ha k'aˉ jaˇ neˬ tehꞈ nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ-a laˇ k'o, nawˬ mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'o, mehˆ ha k'aˉ ve mehˆ shiˍ te nawˬ nyi-a k'o, nawˬ ve guˇ piˍ k'oˆ ve chaw nawˬ maˇ hpeuꞈ-a leh maˇ hpeuꞈ-a leh maˇ hkaˆ-a leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Ga piˇ gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ la tuˬ, ca taw hk'aˬ hk'e ve mehˆ shiˍ te nyi chehˇ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, ha k'aˉ ve mehˆ shiˍ te leh nyi puiˉ tuˬ loˍ ve mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ, na g'a piˇ ve mehˆ shiˍ te leh nyi tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, na g'a piˇ ve mehˆ shiˍ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ-oꞈ, hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ-oꞈ k'oˆ ve chi, ha lehˬ ve chaw htaꞈ mehˆ shiˍ nyi htaˇ yawˇ ha lehˬ chehˇ law k'oˆ k'o, nawˬ kaꞈ g'a ha lehˬ piˇ-a k'oˆ ve, shu ha lehˬ ve nawˬ chuˇ nuˬ taˇ te chehˇ k'oˆ ve, shu dawˇ haˍ leh hawˬ chehˇ ve a mawˬ k'o, nawˬ hk'aw leh maˇ caˉ daꞈ ve hk'e nawˬ taˇ ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve, nawˬ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ k'o, nawˬ yawˇ kaꞈ na g'a piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh g'a ga hawˬ piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ chi ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le k'o, shu hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ na g'a piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Shu hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ na g'a piˇ ve mehˆ shiˍ te nyi piˇ-a k'o, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ piˇ g'a ve, ga kaꞈ ga piˇ g'a ve, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ kaꞈ nawˬ piˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ na g'a piˇ ve mehˆ shiˍ te nawˬ maˇ nyi k'o, venˇbaˆ taˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ geh lo cawˬ la tuˬ ve pa taw, na g'a piˇ ve mehˆ shiˍ te leh nyi puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'aw leh, mehˆ shiˍ chi nyi-a ceh kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ma chaw yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ awˬ to pui haˉ chawˇ maˇ te kaꞈ, mehˆ shiˍ ceh nyi-a leh nyi ma hk'aw nawˬ dawˇ geuˇ-a ve gaˇ ve ceh kaꞈ, nawˬ mehˆ shiˍ hk'aw nyi leh haˉ chawˇ te kaꞈ yawˇ haˉ chawˇ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, mehˆ shiˍ hk'aw lo nyi-a leh pehꞈ gaˇ ve, mehˆ shiˍ nyi-a leh haꞈ gaˇ ve, mehˆ shiˍ nyi-a leh chi hk'e oˇ hk'e te gaˇ ve cawˬ-a kaꞈ, oˇ ve chaw nawˬ nyi ma hk'aw loꞈ-e yoˬ ve k'o, nawˬ nyi ma hk'aw loꞈ-e ve oˇ ve chaw nawˬ te tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, mehˆ shiˍ ceh nyi leh kaꞈ taˇ te, taˇ nyi yaꞈ, taˇ dawˇ yaꞈ k'oˆ chehˇ ve chi pa taw hk'aˬ hk'e te nyi ve le le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ ma hk'aˬ hk'e te nyi ve le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ hk'aˬ hk'e te nyi ve le. A lo, ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ puiˉ-oˬ le. Chi hk'e te nyi ve chi ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi ve teˇ hpaˍ chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ nyi ve chi chaw yaˇ teˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ paiˍ lawꞈ lawꞈ te g'a ve yoˬ le. Paiˍ lawꞈ lawꞈ te g'a ve yoˬ. Tcuhˍ mvuh-e lawꞈ lawꞈ kaꞈ te g'a ve yoˬ. Mehˆ shiˍ chi tawˇ maˇ yaw yaw-e kaꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ te taˉ jaw ve naˉ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ hpehꞈ taˉ jaw ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui liꞈ henˇ cuˇ yehˬ k'ai yoˬ te k'o, cuˇ yehˬ maˇ taˆ sheˍ ve awˬ htaˇ, cuˇ yehˬ awˬ paˇ lo suhˉ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ lo hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpoˆ mui-a ve naˉ. K'o yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cuˇ yehˬ laˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ ve hpoˆ nyi piˇ-a k'o, yaˇ miˇ ma chi yaꞈ k'aw juˇ maˇ puiˉ puiˉ-e le hkui htiˆ poˬ ngaw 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 kaꞈ k'ai, oˇ hk'e te-a laˇ k'o, caˬ de-a laˇ ve le, htoꞈ ma te nyi le k'oˆ ve, nyi piˇ-a ve ceh mehˍ tawˇ kaꞈ maˇ yaw-a ve, mehˆ shiˍ ceh nyi-a kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ maˇ laˬ la law k'oˆ ve chaw chi le. Chi hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, yaˇ miˇ ma mawˬ lonˉ hpoˆ chehˇ-a kuiˬ g'uˇ suhˍ lo ca hpanˍ k'ai nyi. Mehˆ shiˍ hpoˆ nyi-a laˇ k'o, nawˬ yaꞈ k'aw juˇ maˇ laˬ laiˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ hk'e maˇ heˆ heˆ-e k'ai puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve chi pa taw ngaˬ hui mehˆ shiˍ teˇ shiˍ mehˆ shiˍ nyi ve chi awˬ hk'aw leh venˇbaˆ kaꞈ hpehꞈ g'a ve, mehˆ shiˍ nyi-a ve chi paiˍ tuˬ kaꞈ te g'a ve, mehˆ shiˍ nyi-a ve chi shu aꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ kaꞈ te g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi hk'aˬ hk'e te nyi chehˇ ve le. Mawˬ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Nyi ve maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw mawˬ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Nawˬ nyi ve hk'e le nawˬ mawˬ tuˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e te nyi chehˇ ve le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve mehˆ shiˍ lehˬ, oˇ vuiˇ kuiˬ k'o maˇ mawˬ puiˉ, awˬ paˇ k'o mawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve mehˆ shiˍ lehˬ, awˬ paˇ ve maˇ mawˬ pa taw, awˬ paˇ lo mehˆ kehˬ g'a tcuhˉ ve vuiˇ kuiˬ k'o mawˬ ve. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nyi chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ to teˇ to htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ ve chaw nawˬ ve mehˆ shiˍ nyi ve htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi hk'aˬ hk'e te nyi cawˇ ve le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ha k'aˉ puiˉ ve mehˆ shiˍ te leh nyi tuˬ loˍ ve, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ ve hk'aw nyi puiˉ tuˬ loˍ ve, mehˆ shiˍ nyi leh venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve, ha k'aˉ puiˉ ve mehˆ shiˍ te leh nyi k'o, teˇ ceuˬ le kaꞈ nyi sha leh daꞈ jaˇ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve haꞈ ve mehˆ shiˍ te leh nyi ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ haꞈ pehnˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Haꞈ pehnˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a htiˇ ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ leh k'awꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ. Teˇ nyi ve bon hkawˇ teˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ piˇ leh g'a kaˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e te nyi chehˇ ve le. Pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te nyi ve laˇ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ te nyi ve laˇ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh mehˆ shiˍ nyi puiˉ la tuˬ awˬ pon, mehˆ shiˍ nyi k'oˆ ve lehˬ, awˬ to teˇ to htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ ve hk'e hpehꞈ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ nyi leh haꞈ pehnˇ ve a shaꞈ teꞈ ve cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma ngaˬ hui nyi ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi puiˉ la hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma kanˉ te ve, to ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, nyi ma hk'aw dawˇ haˍ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve pa taw, yawˇ hui ve dawˇ haˍ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ hpfuhˇ k'awꞈ la gaˬ leh, a shu yawˇ venˇbaˆ teˇ g'aˇ te chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, haiˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a te leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh piˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yehˬ k'a htaꞈ te luˬ te hpaˆ laˇ puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve, haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, awˬ pa awˬ e kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve, yehˬ k'a ha lehˬ ve pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ piˇ laˇ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ te leh nyi mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ lawˬ peuˬ neˇ la peuˬ yaˇ le la peuˬ suhˍ ceh ve awˬ yanˇ venˇbaˆ g'a paw tuˬ paw nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh a shaꞈ teꞈ. Venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ leh a shaꞈ teꞈ. G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve k'o, te ve co ha shiˍ nawˬ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve hk'aw taˇ piˇ k'o, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te yoˬ, te yaˇ htaꞈ te ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ piˇ laˇ tuˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˍ meh. laˇ tuˬ,